Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws, ntawm no kuv yog Tij Laug Laim rov qab los muab xov xwm me ntsis rau nej. Tam sim no yawg hlob Donald Trump nws tus kheej tau tawm los qhia rau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws paub hais tias teb chaws Amelikas ntawm no yawg hlob Donald Trump tau xaj tsis pub pab nyiaj txiag, tsis pub txoj kev pab cuam ntawm teb chaws Amelikas no tsis hais nyiaj txiag lossis lwm yam dab tsi los mus rau lub teb chaws Nigeria ntxiv lawm. Vim rau qhov hais tias lub teb chaws Nigeria no tej nom tswv tsis txwv qhov uas hais tsis tau qhov uas cov neeg Islamist uas yog cov neeg phem tua neeg no pheej muab cov ntseeg Vajtswv tua coob coob tau phav leej no. Ces yog li no yawg hlob Donald Trump lawv hais tias yog nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no tseem ua li no mus tas li es txwv tsis tau qhov no thiab no ces yawg hlob Donald Trump lawv txwv tag nrho tsis pab cuam tsis hais nyiaj txiag lossis kev pab dab tsi ntawm teb chaws Amelikas no mus rau lub teb chaws no, yawg hlob Donald Trump lawv yuav txwv qhov kev no kom tus na. Thiab tsis tag li ntawd xwb, yog tseem hais hem loj kawg rau lub teb chaws Nigeria ntawm no hais tias yog hais tias cov nom tswv ntawm lub teb chaws Nigeria no tseem hais tsis tau qhov no es tseem cia qhov no dam nees mus ntxiv los yav tom ntej thiab no ces teb chaws Amelikas ntawm no lawv yuav xa lawv cov tub rog uas yog military tiv thaiv teb tiv thaiv chaw no mus tua cov neeg phem no ntag. Vim cov neeg phem no yog cov neeg uas tua neeg dawb huv, tua neeg ntseeg Vajtswv coob heev nto phav leej xwb. Cov neeg phem no yog neeg ntseeg Islam, neeg Islamist, lawv hu tias pab pawg phem Islamist. Ces yog li no Donald Trump tau hem hnyav kawg hais tias yog hais tias teb chaws Nigeria no cov nom tswv tseem txwv tsis tau qhov no thiab tseem hais tsis tau qhov no ces teb chaws Amelikas no yuav ua tus nqes tes hais, teb chaws Amelikas no yuav siv riam phom thiab coj tub rog nqes tuaj mus rau lub teb chaws Nigeria no tuaj mus muab cov neeg phem uas yog Islamist no tua kom tag nrho no na. Qhov uas yawg hlob Donald Trump yuav ua no lawv hu hais tias gun a blazing no na. Gun a blazing yog ib qho yuav siv riam phom tuaj tua kom muaj nqaij ntuag ntshav nrog hauv lub teb chaws Nigeria uas yog yuav tua pab pawg neeg phem no ntag na. Mas yawg hlob Donald Trump hais hnyav kawg nkaus rau lub teb chaws Nigeria no cov nom tswv hais tias yog hais tias cov nom tswv ntawm no tseem txwv tsis tau qhov no, tseem cia qhov no tshwm sim mus ntxiv lawm yav tom ntej thiab ces Amelikas yuav yog tus uas nqes tes txhib tub rog tuaj muab pab pawg neeg phem ntawm no tua sawv lawm kom tus noob no na. Ces tam sim no yawg hlob Donald Trump nws twb hais rau nws cov tub rog uas yog American military no kom npaj kom txhij, get ready, npaj txhij txhua lub sij hawm lawm. Rau qhov hais tias qhov yawg hlob Donald Trump ua li no mas vim rau qhov cov nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no tsis muaj peev xwm yuav txwv tau pab pawg neeg phem no kom txhob tua cov ntseeg Vajtswv. Donald Trump tsis tau hais pab pawg neeg phem no lub npe meej meej, tiam sis mas cov tub xov xwm thiab cov thawj coj lawv hais tias cov pab pawg neeg phem no lub npe hu tias Boko Haram. Donald Trump lawv cov nom tswv tau sib tham nrog rau teb chaws Nigeria cov nom tswv mas lawv pom tau hais tias lub teb chaws Nigeria no yog ib lub teb chaws uas tsis sib haum, muaj kev sib tsim txom, muaj kev sib ntaus sib tua tsim txom hais txog kev ntseeg no loj tshaj plaws li nyob lub teb chaws Nigeria ntawm no. Tej tub xov xwm ntawm no lawv sib tham hais txog hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim yog hais tias teb chaws Amelikas ntawm no tsis pab nyiaj txiag mus rau lub teb chaws Nigeria uas yog tsim kho lossis pab nyiaj txiag mus rau tej laj mej pej xeem nyob rau lub teb chaws Nigeria no lawm yuav muaj dab tsi txawv txav tshwm sim tuaj. Lawv hais tias teb chaws Amelikas ntawm no yog ib lub teb chaws uas pab nyiaj txiag ntau tshaj plaws mus rau lub teb chaws Nigeria no, ib xyoos twg mas pab txog 1 billion nyiaj US dollar. Yog hais tias tam sim no teb chaws Amelikas ntawm no cia li txwv tsis pub pab nyiaj txiag mus rau lub teb chaws Nigeria no lawm, mas yuav ua rau lub teb chaws Nigeria no tsis muaj tshuaj, tsis muaj tshuaj kho mob kho nkeeg coj los kho cov phab nyaj uas lawv raug mob uas lawv hu tias HIV. Thiab txawm yog tej tshuaj vaccination uas yog kho mob kho nkeeg los lawv yuav tsis muaj ntxiv lawm, yog tias teb chaws Amelikas ntawm no tsis pab nyiaj rau lawv na. Thiab tej thaj chaw uas lawv pheej sib sib ntaus sib tua tam sim no mas yuav tsis muaj mov noj lauj, yuav tsis muaj mov noj, yuav khaj a has lauj, yuav txom nyem na. Mas tej tub xov xwm ntawm no lawv hais tias qhov yawg hlob Donald Trump ua li no mas nws rov qab tawm tsam rau yawg hlob Donald Trump cov lus cog tseg ua ntej lawm hais tias yuav tsis txhob tsim kom muaj kev sib ntaus sib tua, tsis txhob pib kev tsov kev rog. Tiam sis mas yawg hlob Donald Trump ho yuav npaj tub rog yuav mus tua neeg hauv Nigeria no ces qhov no ces xyov yog yawg hlob Donald Trump yog tus uas los tsim kom muaj kev thaj yeeb los xyov tias yog yawg yog tus uas los tsim kom muaj kev tsov kev rog. Qhov no ces nyob ntawm sawv daws xav xwb no na. Vim rau qhov hais tias yawg hlob Donald Trump twb yeej cog lus hais tias kom tsis txhob sib tua, tsis txhob pib kev tsov kev rog. Tiam sis mas tam sim no yawg hlob Donald Trump ho txhib tub rog yuav mus tua cov neeg phem nyob hauv Nigeria, ces qhov no xyov yog yawg yog tus yuav pib kom muaj kev thaj yeeb los xyov tias yawg yog tus yuav pib kom muaj kev tsov kev rog no na. Ho dua li nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no ces lawv yeej tsis lees paub qhov no, lawv hais tias lawv yeej tsis tau tso cai kom muaj tej no tshwm sim thiab lawv yeej phab nyab nyas kawg nkaus lawm thiab lawv kuj tsis lees paub hais tias tej no muaj tseeb li neeg hais, lawv hais tias tej no yeej tsis muaj npaum li ntawd. Lawv hais tias lawv yeej hlub tag nrho niam txiv pej xeem sawv daws, tsis tau hais tias yuav saib taus ib tug lossis saib ib co xwb es ho tsis saib cov ntseeg Vajtswv, lawv yeej tsis tau ua li ntawd. Tiam sis mas txoj kev phem ntawm no ces yeej tsis yog tshwm sim rau ib qho xwb, tshwm sim nyob rau qhov txhia qhov chaw, nws yog kev tsis ruaj ntseg ntawm lub teb chaws xwb. Ces yog li no lawv yeej tsis tau hais tias yuav saib taus ib pab es tseg cov ntseeg Vajtswv, lawv yeej tsis tau ua li ntawd. Mas yog li ntawd nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no lawv tsis kam lees paub qhov no, lawv hais tias tej niag teeb meem no ces yeej tshwm sim nyob rau txhua leej txhua tus tau no na. Tiam sis cov nom tswv uas yog saib xyuas kev ncaj ncees rau tib neeg uas yog lawv hu hais tias Amnesty International uas yog saib xyuas kev ncaj ncees hauv lub ntiaj teb no lawv hais tias cov nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no tseem ua hauj lwm zoo tsis tau txaus uas tiv thaiv pej xeem kom pej xeem tsis txhob muaj kev sib ntaus sib tua li no. Lawv yeej tsis muaj peev xwm txaus uas tiv thaiv qhov no kiag li, thiaj li muaj tej kev sib ntaus sib tua muaj neeg tuag coob npaum li no tshwm tuaj. Lawv hais tias txij thaum tus nom no sawv los ua nom kav lub teb chaws Nigeria no zoo tsis txaus, tsis muaj peev xwm txaus los pab, ces yog li ntawd cov neeg sib tua nto phav phav leej, tuag nto phav phav leej no mas ib pab neeg txawv ib pab neeg tuaj sib tua li no na. Mas kom sawv daws nkag siab tias qhov teeb meem uas muaj kev tua neeg tuag coob coob nyob hauv Nigeria no mas tsis yog tias cov ntseeg Vajtswv thiab Muslim xwb. Txawm yog Donald Trump hais txog cov ntseeg Vajtswv xwb los tseem tshuav lwm yam phem ntau tshaj plaws nyob rau hauv uas yog qias thiab sib ntaus sib tua, pej xeem sib tua los muaj neeg phem tua los no coob tshaj plaws thiab phem qias tshaj plaws ntawm qhov no, caj ntawm qhov uas cov ntseeg Vajtswv thiab Muslim no lawm no. Mas lawv hais tias qhov Donald Trump txwv tsis pub lub teb chaws Amelikas ntawm no pab nyiaj pab txiaj mus rau lub teb chaws Nigeria no mas yeej zoo thiab, tiam sis mas tsis yog hais tias yuav pab tau cov ntseeg Vajtswv, yuav raug tag nrho cov ntseeg Vajtswv los yuav tsis tau, cov tsis ntseeg Vajtswv los yuav tsis tau ib yam nkaus, yuav txom nyem ib yam nkaus yog hais tias teb chaws Amelikas ntawm no tsis pab mus rau lub teb chaws Nigeria no ntxiv lawm no na. Ces cia peb mam saib mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej saib lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab nom tswv tsev txiav txim plaub ntug loj hauv ntiaj teb no lawv yuav hais li cas txog qhov teeb meem no no ces kuv tig los lawm mas muab rov qab coj los update rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom nej tau to taub thiab nkag siab. Yog yuav muab hais li cov tub xov xwm ntawm no muab coj los tham thiab saib, yawg Donald Trump cov ntawv yawg Donald Trump sau ces yeej yog lawm na. Thiab Donald Trump lawv hais li lawv hais no ces lawv yuav npaj yog hais tias tom ntej no yog nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no tseem tsis muaj peev xwm txwv tau kom cov laj mej pej xeem nyob hauv no tsis txhob sib tua no ces yawg hlob Donald Trump tsis quav ntsej lwm pab, tab sis yawg hlob Donald Trump yuav mus pab cov ntseeg Vajtswv no na. Tiam sis qhov pib pib ua ntej yawg pib no ces yog yawg yuav txwv tsis pub pab nyiaj txiag mus rau lub teb chaws Nigeria no lawm. Vim rau qhov tias txhua txhua ib lub xyoo twg mas teb chaws Amelikas ntawm no pab txog 1 billion nyiaj USD uas yog nyiaj Amelikas mas ntau heev os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog muab suav peb cov nyiaj Nplog, nyiaj Viaj ces, wow, tsis paub yuav suav li na. Ces yog li no pab ntau kawg nkaus mus rau lub teb chaws Nigeria, tiam sis nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no ua hauj lwm zoo tsis txaus, tsis muaj peev xwm uas yuav tiv thaiv tau, hais tau cov pej xeem kom tsis txhob muaj teeb meem. Ces qhov no yog ib qho yawg hlob Donald Trump lawv nyuaj siab thiab. Ces yog no yawg hlob Donald Trump lawv thiaj hem qhov no mus rau hais tias yog hais tias lub teb chaws Nigeria no tseem tsis muaj peev xwm txwv tau qhov no thiab no ces teb chaws Amelikas ntawm no yuav tuaj mus ua hauj lwm theem cov nom tswv ntawm teb chaws Nigeria no na. Ces kuv tig los laim muab coj los update rau peb sawv daws kom peb tau to taub thiab nkag siab xwb. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.